Long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! TWF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! TWF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Biren Jamatia romjakmano phiyokna bagwi bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Biren Jamatia romjakmano phiyokna bagwi joto chobao phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Biren Jamatiano phiyogwi ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Biren Jamatiano phiyogwi ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Phungbo kaham, tini joto sara Tripura ni chini media sing nai tongnai, borokno jotono khulumung. Chwng tini oro Rayo Point o lama kasomani total killa bondh hi chwng dakhokmani main karon hwnkhe chini elakani bidhayok tabuk speaker, borom gwnang Rampada Jamatia, jebabi uskanimulok boni video chwng message viral nukha. Omo hai khe uskanimulok khaiwi chini youth rokno jole rwna naiwi je jago kisa omo wnglai laha, kok banglai laha. Incident wnglaha Killa bisigo. Bono twiwi jebaba case rokha. Haini bagwi chwng bono roman miyaphro roi twlangmani chwng bono gosei namaiya. Uskanimulok kok sawi jole rwwi, hakhe incident khai rwwi, hwnkhe bo case rwphiwi chini borokno roromani tini chwng Hiren Jamatia miyaphro roi twlangjago, chwng bono jekhe phano phiyokmani bagwi je phiyokya sak chini killano chwng omo hai kheno bondh khe tongrwnai. Immediately chwng boni release chwng naio. Aswk jotono. Definite. Indefinite ni bagwi chwng bondh dakhokha, sal bwswk wngnai chwng siya je yokya sak.